مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Nouroudine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ombe jama fo kawal nyimandon. Kana bagaw fo kala solo naka delegation fo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala tantu. Amin ginem mimbe yam jankunte yam. Ambe angan jatigi fo, kadugutigi fo, kajuratigi fo, ka tombol ma kuntigi fo, ka silameu be fo. BBB kabri an sera jankunte an ka se bi ma angine mimbe am bunya dron de be anka. Donc alhamdulillah ni ala cholona ka delegation nana ka an soroyan. An korokede dung an faw dung an mokede dung. Donc anga kunkorta de niye. Par exemple nde mimbe folayan malien mande mina komi nde guinéende woyende mina komi nde maliende parce que ton chaman beyan nde de nyamgoye nde de guinéen ka représentant ye yang woye kelende aflanan don sow nde nyamgo dode asabanan commerçant nde de nyamgoye donc toujours awa woyen bunya fo ka danda tambiko ni anga mo baw nana yam fo nga nyaira awla vraiment bunya mimbe ankayang donc aw min nana aw bismillah vraiment ambe ni laj solofe ka duaw ke anye ka duaw ke dugrinye ka duaw ke sanu ka bo jankunte jama min kera jankunte an vraiment anyogon tum make yorosila ko me jama jense na sanu de tambulo ni sanu tumbe jama min be sorla yang adante sorala ko donc alhamdulillah ni yaye ambe sigini yang sanu de kamma donc hadibi ambe nyini alefe ka duaw ke anye komi ni alabese ka sanu bo anye quoi ka sanu be islam be quoi donc kuma min bende fe ka nyaayira jamama vraiment an sewalindum ni yaye anye kursi beke kabrin folola la solo nana sajola an wulla kata delegation na ndeni ala yere de kumala wodum duna yen quoi
uliya fo ko nga cencen ni jankunte kataye abe duwa ke anye cencen ni aye duwa ke cencen an nana kasari dugula kwa amma dugu moko sila kwa hera min sorla jankunte wo sam barokunda wulila alhamdulillah me nafa be nana jankunte yan kwa wo dugu saje aye duwa ke bandi ka kula alhamdulillah rabbil alamin akera dimasi la kasara wati donc tenen tamina talata sogoma dafe vraiment deni ñettege di alema donc nde yerde kera sababu ya ka bandiu fana de mina quoi donc bandiu mina na jankunte yande sari kencen sarla dima tenen dum bandiu mina na jankunte yan talata dun sogoma dafe woy be ala ka herade donc ambe ala solo fo aka duwaw jabira jankunte abe jabi fana ni yaye anyi tesirike ka wele ka bo wayaga kana sabu sire kata kere koto kata fo kene banding anya usoroye parce que ambado na sera herabe na yanko parce que alani alade dunko donc kuma min bende fe wode non assalamu alaykum wa rahmatullahi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim badin jangun tengolu musumani akhe mamba be khontona silama musumani akhe mamba be khontona suri konna tay omal jangunte halali solo khonton kha barakalla la solo je jangunte jang akatan te ne ko dindi ko kha naje be sewo men kala la solo je tan suri bulo le jangunte mbangi na la solo fe jangunte sikitan ben khama folo o musanole ti jangunte sikita sanole khamma intel wultawle hono khamme gan hono khamma hono fo afotu ka hono o sanu ko sankom ma la jande ma duwa wala sanu khabo silamo ni kafro be khata tato la tinga folo nyaw membe mulla ka fo la solo e jangunte jang intel dole fa ta gidola jang ana be jang hal singa fa be jang bandi lu fe ni ha je nga to programme ak ngul tawleti ma tege fanyende ma ci ma sigi fanye ngo to ko le sigi naga la mini go be kan tele ka du so nyamo ko jangunte suri ko nate be kan tele ka nyamo ko ngaton ni ta fo mo kebe fulani mo bisa wani mo rowla tondigo dugul kan fembe na bilin ya be nyamo ko mun teleti wali ka tun kan ji jango idi en wallahi solo bi jango den ngala ka ta no ba si jangun ta duwa jangun ngolu ye ka duwa du so be mo ko lu kay sarat na ko dinku ko le abela la ji ka duweye mo ko kan sarat la ko jangaro be toro jangaro mem nu ime jara no do to miya nyabo mori miya nyabo tuntigi miya nyabo la ji ka de ma duwa la fo kin jangaro sikende ya o xawol be mbulula dol be je ndal la to fa ko men je sege benna toro be ko toro ko la du su hatta kala ko folo mu menti o mu gidoleti marfa ko de salim ma ka duwa ko nyen fo ala si marfa lu kan ga tonde oli afulanja ko bori fen tembulula na ko ta ko bandi du burta fango fan intel be gidla ka je me bori fen tembul fo ni ngam to kilimo saba fo ni ka koti o toro be ngan so ita la solo la har sa kan ne ten ton de ma duwa wala kiso anin tango ala ko ken tonde oli be mo fana ala ko de ton ni jama ko lambo min la solo fa ko kenye har sante kembe duala ala solo ne al jama ini mana ta ala kanyi malashi toro membe khadam jangunte golti nemu aka duanye sano membe jangunte jantama ngalo khadna mo ba tay tuminju wala son khanja tumi oni gason sama mato sang mo to fotilimo sano ibo be same saya ho ta tuminju telefon la banta tuminju son har sin hakilla goni gason sin sano ibo ba wule wala me ja habe fani aleto o tuma la isoro bantana yoko ko nambaro jambale o manni bidaya le mun habe da bul sai karam ko lo he jija hakuranu karanja juma o jume kuranu kara ko fo sanu ko tabola la isoro bantana ni sai tela ala kamma ya kande ma sanu habo sembe me jangun teja muso ni ke bina teja kanu ni ke naja dan dun kanu ba bela na ba ko fe me jambe jangun tele fe isi bidan da ta sanu ni je fe na kana na li jangala du mja jangun tele formo le moti o tuma me la isoro konton la kan wulu wa ko lu konton aduwa ngi ngaji fe na tonni wala ni jangunte be kafulingo jangar ko men be keli fo shi no ko aso tolto ko la men ben kan fo ala so ko la bonka no lem nak moti ni jama si hakketo wali yusolo iuli la ila fule kumana marama dinke ye jama mi fo ala ye ala kira kanu banyuma jana bi unyomada iba fo alanye kaeminke adoke ibala segene boragbela
na Mariama moide nyuma jana biu nyuma da Allahumma salli ala nabiyu bangira zuramati mamadu habibi nyuma da صل على محمد والآل محمد صلى الله عليه وسلم جاء الله كلا يمجال موجدا آمين وانت كل صحبتك على نعم المعرى موجدا آمين كلا يمولو يمدو كل أزول وتجدوك على نعم المعرى موجدا آمين أجمالك ويغفر له هذا نعمة أرما جديدة آمين جمال مجيد سيغفر لي بينكم من صلاتك كانك على نعمة المعرى موجدا آمين يدعو منكم جاكنتي سيغفر شامل أتوتك من صلاتك كان بك على نعمة المعرى موجدا آمين Melu kelle senka yeduka kando bianta lo nyara mocheda آمين sako علينا مدنا kandi duomuke آتنا duomu keto علينا مدنا keto woni ci alado آتنا ka ci alla kirar صلى الله عليه وسلم ke banketo woni ci آتنا mo badu do melu kere alafe علينا مدنا jomme yetu woni kele آتنا jojuru buto علي jonda fontiali آتنا tuwoni baba علينا مدنا molu diana kuma fo wole selle آتنا ke molu diana ko do fanka ala kelele la علي ala dunya jamani makonya ma ala mo chere آمنا sako علينا مدنا ye fonyo le bolanda do ala le kolo do la do آتنا jangunte galu علي dame ye kuma la adunya rabi علينا مدنا nentuma lo do dan birimo آتنا dawre lo ne wo ye kuma la علينا مدنا dan ma kun se man samme yi آتنا jamani makonya fanka ye man sawle la علي ba follo mi laji solo barasuma علينا مدنا laji solo ko ben dameluma آتنا dina ji bodin ni musulu yala علينا مدنا laji solo ko makemelu hela bodi آتنا dina fodin ni musulu ma kalu fana lo jemalo ko bidisi علينا مدنا masoro dunia آتنا dunia kulo suluma علي dunia badi la nyawnya آتنا amadiya men natile kele wonti malolo علينا مدنا masoro dunia آتنا ibaja masoro nyawnya علي jama ko makemelu harijade wonti malolo آتنا sabula ala bi so yesila علينا مدنا ala bi jamfana yesila آتنا jangunde ali ma fa rokele jone juru boto tumu ali baba ka fanyalu bonda lo ala le kolo dola fin fina ye kela ala le cherila ni ye jonde di
alu kana limanaya laji soloma alu ye limanaya alama soloko te laba ala ko le belaba molu kana tenkeneya karamo soloko ma alu ye tenkeneya ala la kele bantiyama wole ye tuyadi wole belaba ni ma kuma wolon tuyadi ni tuma londo laji ye kaburu kono jon ye jon le di hali alaba ko di la utibu ila joni ya kono wolo alhamdulillah ni ala le tandola bi tenen sogoni ma si man samenye mente nyinala ale le telefon na nyinala sayate man same ma kutuno saya ya le bulu kabanan ko di ka la telefonu ka bulu kolonya te man same ma kutuno bulu kolonya ye ale le bulu fanisariya ni la te kono ka la telefonu ka ñeman sale tannola meñi ke samusolu kono bena celu ñate kene ka ka soro wulu be kaburu kono mbe man sa tanno tene sogonima meñi faru tanenu kono benka faru te kene ka soro faru ye kaburu kono mbe man sa tanno sogonima man samena hina ye janfa julu tiye ka janfalu sirilen ko anye man sa wale tannola tandu ñinen ko alala do wulle dito jabuntema kan nenama men kulu donalo o temodi wole ye mon ladana ni ala sonda la jine kalu ka danteli menke marasawa la jine kalu ye mbulu keneni ka o sawayena ni sayaka karamo solo min na jabunti maliyanu be lajine kanu ɲini ka o suko mina todi lajine kanu b'a fɔ ko ka su ta ka wa yɔrɔ min jama di to kɔ sababu la mbosulu ye lajine le di lajine kanu alu barika maliyanu na woli ɲuman lɔn na maliyanu ye bonya min kɛra alu ye duguni kɔnɔ woni ɲumanlɔn baliya jurubu ye 70 le di jurubu men ka bon jurubu 70 men kɛlɛ baman di ala fɛ o jurubu 70 wolo filankafoya le ka gɛlɛ ala ma a bɛɛ di kɔni n'i ka filankafoya fɛnɛ gɛlɛyalen ye a subasuma ye woni ɲumanlɔn baliya le di o de kosɔn filankafoya kɛlɛ tɛ bana ala ye wala n'alu ka maliya ni woni ɲumanlɔn a diyara nye alu barila ka layi solo fɛnɛ woni ɲumanlɔn kan fɔ ka duwawu jebi kan fɔ i ka dɔn duwawulu ye jebila n b'a dɔn dugu mɛnu kɔnɔ a di fɔ n ye k'i ka duwawu ka ko ɲaya o b'a fɔ n ye dugu siyaman lɔ o ka bon ne ma sanu ni woli di wallahi n bara kalo kelen ni tile dama kɛ bi n tɛ n sigi bon kɔnɔ ni ala le tan dɔ la layira bi mana fɔlɔ men di a kɛ an di yila o se ala de ye wɔlɔ ko n ye duwawu kura cɛ n y'a fɔ jakunte kalu ye k'a fɔ alulajula kunti ye alu ko n ye duwawu kɛ ba donsolu bara kɛlɛ tɛ n ma sɔgɔ ne ma donsolu bara kɛlɛ ba le tɛ n ma sɔgɔ ne ma kɔnɔ adi basɛn kolokolo donsolu bara kɛlɛ tɛ n ma adi ɲabɔ sisan wɔlɔ donsolu ko o benba cɛ dulu tɛrɛ ye woloba sɔ sanu ni ye ali sanu ko ɲadi sɔrɔ a ma ko ni diina bara na ko ka wolo te ye ma kuranatilu fana ye kuranaji na juma olu ye duwawu ka ko sanu ko kɔni gɛlɛyalen ɲama sɔrɔ a ma fɔlɔ e kana wɛrɛ kɛlɛ de tɛ ne ma wale hɔnkɛ ni ala sɔnna n'alu ka ye benba cɛ lu la ni na se donsolu ma sakani ye duwawu kura kɛ jakunte sanu fɔlɔ minnu bɔra yan ni filanan minnu bɔra ni mali bɛɛ ka dugu ni tɔgɔ mɛn sanu ko wolobara tunu bi jakunte balo ye sɔrɔ na musaka misɛnnin ye sɔrɔ na dugu jukɔrɔ kɔni lulɔ nafolo o sɔrɔ man di tile fila ni lɔ jakunte b'a tɛ ten wa aw kɛ balo ye sɔrɔ la
balo ye sɔrɔ na musaka misɛnnin ye sɔrɔ na moto kelen sɔngɔ bɛ sɔrɔ fariya bɔ de sɔrɔ muso furulu bɛ sɔrɔ kɔni bara sani belebele ta i lɔn bɛ taa so ɲuman lɔ bamakɔ kayi k'a lɔ Jakunte o nafolo tunu Jakunte awura mɛn e k'a tunu ko dɔn kun fila pe la tunu ko na ala sɔsɔ ala kalu sɔn mɛn kɛ Jakunte kalu lafisaya komini nin kɔnɔ la jalafara komini ko tɛ dɛ an ye sajɔla komini mɛn kɔnɔ ka alu lafisaya komini bɛɛ de alu sɔrɔ nafolo la yan bilahi alu ma ala sara foyi la fo k'a sɔsɔ wallah jama mɛnna donna Jakunte nɛɛma mɛn wulida Jakunte hɛrɛ mɛn da yɛlɛla Jakunte ala sɔsɔ kalite su bɛɛ fɛnɛ donna dugu nin kɔnɔ a ma sɔrɔ mɔgɔ kelen si rɔ mɛn k'a fɔ k'an ye ala tana kɛlɛ dugu kɔnɔ o ma sɔrɔ ala ko ni ka nɛɛma dalu ma ne tɛ den tɛ ne bolo muso tɛ n bolo ala jati le kan ne subhanahu wa ta'ala ko ni ka nɛɛma di na danfɛn ni na jɔn nin ma den tɛ ne bolo n saliman den ni muso ma ko n b'a la mara wulu ye den ni muso ye ne le bolo nɛɛma di k'a di na dalifɛn ma ni ka nɛɛma di na dalifɛn mɛn ma n t'a mini i la n t'a bosi i la a bosi tu i la kun mɛn na fo ni fɔlɔ k'o yɔrɔ tigɛ o le tuya de a bu fɛn mɛn bɛɛ tigɛ Jakunte a y'i kulen gosi la kɔnɔ depuis sani dununda muso minnu nalen tɛrɛ ayi ka mɛn bɔ ko sunkalo babu ni kamalen babu mɛn bɛɛ nalen tɛrɛ Jakunte sani tulu mɛn kɛnɛ yan sani bɔ ni yɔrɔ wɛrɛ mɛn nɔ a bɛɛ bɛra bagasi ta kɔ a ye jɔn yan bi ayi dɔ yɔrɔ wa ka Jakunte to yen k'an to yɛrɛ suma n'a ko ko ɲala wele wɔrɔ an ka sanu di kɔ ne de s'a fɔla ye sisan tɛnɛn sɔrɔli ma ne ta tɛ kali wɔɔrɔ dɔn ko di dɛ ka don kali wɔɔrɔ o dɔn ko tɛ dɛ n bɛ se n bolo kini na di la ma sisan fɛn bɛ dugu jukɔrɔ an ma yɛlɛ dugu kuma n bɛ se o fɔla ye sisan i ka jɔn ma dɛ ni naturu k'i kuro mɛn de i ka jɔn ma dɛ ni naturu k'i kuro mɛn dɔn de i ka jɔn ma dɛ wallahi se ala ye nafolo mɛn yan dugu jukɔrɔ a ka bon hali an lɔnɛ yɔrɔ mɛn dɔn i ka lɔnni ye ala t'ale de lɔnni ye ala t'ale de fo mɔlu y'i sɔn ala rɔ a nafolo tunukun fɔlɔ o le ye ala sɔsɔ de a tunukun filanan dugu ye ne sɛgɛdala lo min sajɔ la i ko mɛ représentant k'a fɔ n y'a min ka na tiɲɛ di ka barika ɲini fɛn la kan ni ma ɲina tiɲɛ tɛrɛ bɔrɔ de la nɔ mana bɔrɔ kɛ de tiɲɛ tɛrɛ wolo ɔrɔ an ka duwawu kɛ duwawu kɛra tiɲɛ nana dugu kɔnɔ so nu mina na bandilu layira bi la harijɛnɛ sɔrɔ na kɔni alu filɛ nin de ka bɔ a cɛ ma ka se nin ma Jakunte ka délégation ma na ne senna lajɛlɛ fɔlɔ ko i ka duwawu mɛn kɛ ko an nana k'i wele ɲuman dɔn k'i barika bɔ jɔn nana o ma na bɛɛ gbidi de yɔrɔ ten ko ala y'a kɛ ala b'a kɛ yɔrɔ min alu tɛ laji solo yɛlɛ o kɔ alu bɔra duɲalaban don o ɲini kɛ buusi san de alu bɔra duɲalaban don o ɲini kɛ buusi san de karisa i la buusi joli kɛmɛ hɛ i la buusi hɛ i la wodi alu tɛ ɲɔgɔn ye o kɔ fo ni buusi o b'an na an bɛ tɔgɔ de n'a kalayara laji solo ye na k'a fɔ n'a sumana barika ɲini fɛn ani k'i sen ta ka wa mɔgɔ wale ɲuman lɔ a digira lɔ o wɛrɛ tunu fo ni sani tunu bɛ kɔ n tɛ n yɛrɛ n ye n kɔnɔ dɔ wuyala de sɔn ne ma dɔɔni a to ne wodi ko le ma biyala ba ali gida ko kuma tɛ wodi ko kuma wodi le yan dun e ma représentant ka mɛn k'olu sini yan sanu de ma ko k'a fɔ ala ye sanu bɔ de k'a ye sini yan sanu de ma nka n'a ye sini sanu de ma a ye si kun filanan ala m'o kɛra ala ko de n bɔra ala ma diya n bɔra sɔwa o rɔ n bɛ na duwawu kɛ alu ye ala bɛ na hɛrɛ da yɛrɛ kɔlɔnda yɛlɛ mɛ kɛ tɔ avril tile kɔnɔntɔn 2020 kan jasumana n wolodugu la Jakunte cɛ n'a muso yaluma kɔnɔ la passe sɔrɔtɔ e ka lɔ yan sanu ye ko fɔlɔ muso le fɔlɔ k'a ye dugu ni sanu sɔrɔ ko fɔlɔ muso le fɔlɔ kɛra sɔrɔtɔ
mais muso ma dama siamansi ma denga siamansi jangunte sanu yelerani denga sinjantalo ati mina ya ati kuna tunu iba doni si goro masini ni kasiri na fulota atu betelo mais bi tentente juru yirika metre yirika belaji fente kayi awge mais ni ala sonna mbena woni sisan se ale kelen pele ye na fulo me du jugoro ani mo tete jina tate mo tate ala tali abadi mema abradi wa na ki je abidi je den tabulo muso tabulo ne bayi so ndi hami ko muso nin denu kana wulun ni ta ka du bulu wote ala taro ni ala kiri sola ay sola le den tabulo muso tabulo a salima den ni muso ma o ya bulo nema le de ka ala delifenu ka awa ne ba wele tenen so ni ma ala nema la aka men natunu ka sababu ke ya molu jogodi ka sababu ke ya molu hankili la nyina de aye ya fanne ma so ni ma ne ni jurubu de loni aye ya fanne ma e ya fa jangunte kaluma e ja fambe male e ja famma nyefe me nyini ko do ila teneni ma nyefe me nyini ko do ila janvier karoni na teneni ma bi teneni ma adu jugorale ile arale kalone aye sanji aye sanne kono ile le kalone aye yiri le do aye le bolo aye fonyo le fe aye le bolo ni deli ko le do so ne ma ndisi deli masise tenen wala hafe ye sanu na bo sanu ile ala bo ya la bo kuma yala mana melu na to atiya kan masa ye wulu mina ye wulu to bongo na mo ye no folo so Voilà, c'est deux seulement. Deux seulement qu'elle est maintenant. Elle va se mourir au radiant. Deux soya malafola loma. N'est-ce pas le deux seulement? Et quand on voit qu'on se voit les cadines, il y a un paquet. Qu'on se voit les cadines. Mais on rentre là pour le cabinet de la Japonte. Ma mina se voyait, ma voix qu'on se voit, ma coïnaïe, ma fait. Oh, n'est-ce pas le deux seulement? Ma ko iraye ba ay la morufa ay bandi le gele ngay te ko inalu wala nyeme nyine ngalu fe don solo ne teri de don solo di mais nyeme fe wesu kala don solo di wesu o kala don solo di o kuma lu kaja mais ala don soya amo wada ngolo du ya telekele amo manemori ita bala yenta duma ama ke du ya telekele ma ka fenfe nyine ala ka bedano ne min fe ton men ye jakunti don so ton men ya nya fe ake tawhidi tonedi ne barakani do wudi aluma mais fenfe ya alula borokono basi adi so fenfe na wuro jalidi ke fenfe kan iba fagali ke yorombi ka wala yoro do ikoro ka jelita ka muama kui ka fonya maki brakete ni brakete ita wala yenta duma ko wawo ke umayu iba bandi kilen bo yoro melo ki bulo bili labodo ne kono ko che musagbana kontolo seribale kungure trophée bula chene kurusi kwa yoro melo ndi ele no memfona ibra wo chende nyambi nyafe wole ye gwaro don solo sawa men na don solo la koro nya fe ka ala to di aluma ka do barika mabla ko ni fen wore melu ye borodo na beso anye fo nyonye me alubulo wodi dula o tembla ba be ya fen duli ya fen de wujuro me kelen nyina ya u ye woro fili na le bebe okay ko ni kabini manga mora kunu konna to uru fili wanya soro kunu ni bilo ko ni kelen me uru fili la anya mane adi nyeto wudaluma adi to ala ko mamba madonso ya woto dangu so ya te micro di donso bama nyo maka micro bismillahirrahmanirrahim saya gaben fon hatu ala kuwale mambo tale obeto ni ko duso ko subako ni ko duso ko kortetigo ni ko duso ko politigo bay la solo jeli on bulla ko be fayato mbe duwa wole ni la solo fe ala hero keje
fen tumbe mbulu ga bela fili kabrin kan ho jang ga bela fili bitu mbulo me ma fe na bitu ni al solda al sago obra dianye obra to mamra sawa ni ala sonna ikano kele fula le trenne bulu duniya kono kele bulu fula muri tugul ni soma basi sola ntere wulle ko mais subaga ko ni kan donné yi mara wo kele do mina wo do mina ni ni ala fe mo siama yeduna basi taro subaga ni isla yende odo ne suba wulle kele kani suba ko bantole jamana ko madama ne de fanyo mina kala suba ti nuna kili ibaji duju ko la tembe iyele da yirila atembe mansen kala fulala ji du men kono afara bana odo mbi ala kili don solo alu ye bara mena ninye baraka ala le yi alu ye bara mena tiyeli la menu ye duguni kono menu ye jangunte bandi menu ye ya menu ye mo fenu ka mo lu faga la nan fo lu fe mba fo ala ye a bandilu ni mbora ya abela ma kolo ni me ka mo la seilan su ya jakunte ka adama la sise su ya sani ko te folo de sise ka do mina sise ma ko wala bo sanuna ni men ka ta ibata ni tema leido ka banki nyini ni yere talu mo iba so nyini wora to ye do wule te du nyini ni talu mo so nu mina to le ya ulu faida ma di nyon ko fo agata ti adi gba ya gulu menu fana ye sonu bulo fe sana sonu ye sunyali ke elesi le bongo ne be morfa daluma ka kise daluma alba operation ke kanadima ele no na folo sile abe ga ya fenfen ye sonu no ka barala alu yere ye wodi tala sufe ni ala son na tebe la lubero kasobo me ye jala fara o botere kasobo me sajola me kai ha abeke ye kasodu bo ye gbede ya ba do woto le fun kai tebe la bandi bilibero do won ko fe ni ala sona allah bilima dia sita ambela ay akato tinye lolando le makolona sidibe sajola nenu kera sababu di ka papier ye ka na do mali kono le wala makolona hankili ala man jango besi men ala to barki jama'i ala to fo fin na ke yo dugu ko musanyala fefe dugu yere bara ken ne yere sawoyi ne ni sawale kuno ni bi jankunte kallo dugu ti ba men yi la dugu la ko lo ke balo be so la ni ala sonda yang tun ka togo me so tiya kono na folo no fe ni togo ni tumara tunu ala be na togo ni na nyina maya abe toni na kunu katimi mataka men nalu jere mi wili ka woli nyima loni ala yasne yake na tunu ndani si atebola ko ala mo dia si ala kele fanka ala astaghfirullah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بلدني حبيب علي سيارة لي الله يا فما أنجل بلو أنجلهم كيك إلى على يجافى جمالي ما يبغون أما إلى فنسر يلا نجمع بركة كوسو جوني جربو تو أني بابا إبرانا ني تبوني كنا إلى هنا ولنا تايدو مولا إلى نيما لاجي دوجو كرو نيما سان كرو نيما يا دايرة تبوني كنا تيجي لا من يتبوني كنا bandi men ye tuguni kono bandi men ye kay serkili kono bandi men ye kay raison kono mali kono men ye woli din toro kambi al bolo na folo lu fe allah bidi woli yalu malu ka dakere maya ka bandi lu masama ila fan seriyala jamana ni kono al yesu yalika al yetiyalika dallu na yedallu tiye yal fan kalu dogoya kalu fan kalu tiye kalu mina kal dinya ni kala luma kal lasariya mon tabulo ka allah yendeme abu yetu men ko yetu wo fara abu yetu men ko yetu wo fara ya yetu men ko yetu wo fara ila sela ila fanisriya allah men fene batu bi bandilu do allah yelli mana yadi wo ma ka botiye ni luma yewdu sukun sariya yewdu sukun sariya ka botiye ni kuluma yusu hirela ko sontu susumala kadimana yajide aka nema ila ala le bolo wasaila ala le bolo militari ila sela militari ila no bayala yeji mafado kumani do militari ila sela tunyani laji maliki ila sela aka menke somatila yendeme yankuna ile kumani koro allah militari mfala sela aka menke jankana sitola laji maliki ye aka manyuma kombe no ke ninne yira kan ile ala bolo woli nyumalon bolo le ma mfa no ka yira ka ku ile le be julu sara aka semelu ke ni allo di grade do ni allah ne fale ka jihadi ke ile ala ye ka flan ka folu kele ne soro ne ale flan ka folu kele ka ne soro na kunale allah ala se wo ko sala dina temen ko so ne kuna yire ne ko ile ala fe bara ni ko fe yin ne ma dayile dugoni ko ila fansere ya allah ka ke ile nyasle nyasabati akoka ka nurudin na sabati akoka ka jima fado akoro allah militari mbala sela ka menuke ile ala le o seredi yenteme yenkuna ire bara ni kofe do woni kofe allah nituyali ne kera mo sabani hankili la jondi ka kuna ire ndi wuluma alubalule alunyate gero ka lukuna ire ka lula tandolo muran kono ikanne ke o sabamudi allah nyekuna ire ne ko do woni ko jankunti yeduju ko nema sanu ya yira ka jankunte kalula ko jina tate mo tate basi tese soli tese yirida tese ka du dalu so wo tese sanindila fenkele mende sanu na bo woli ledi ile bulu fene yenteme kalimatu shahadan moro yesanu mayele ya yira ka ibato balula ya yira ka isoso molla ko alu ya lo ko memba ti le fe ki do so yenne malabo sanu na fulo ka di dumuni moluma yendi mana ya la kane ye ben la kane ye sabari la kan ye tembe ne kambe la na fulo ne ka na fulo ye sindana le na fulo ye fitina le nabi ibrahim alayhi salam aka wole banki ko men faga banki nyami ka fo malaka luye
kon teri le ibrahima di malakalu ko ibe ibrahima ki teri di tugodi ibrahima de ya bulo nafolo ya bulo ele ko ki teri le wodi le malakalu o fenteno lu bulo akon teri le nafolo meye adamade mbolo ibrahima nete mola nafolo mafalela nete adamade nafadiya bo mafalela adamade dusuku mbe wole mafale ibrahima yen teri le di alu ye wala irabi alu wana ala irabi yoro alna na so ibrahima wulu wa kelen ka sani kadan wa kelen bila wulu wa kelen kana jibrilu nana mo sawralo ako ibrahima idu maran ko do vili ele yoro men non ndi wulu wa kelen sani kadan wa kelen wo ye wulu kada yen be kala de ako itale ni bedi wulu ye koso na folo ye koso ko wole koso an kalu fula bla jona na folo ye koso wulu ye koso kuma ne famu de mais koso me ye na folo di na masono kabla sebena ko menina ko tesla so bara ala deli ala yenna fulo la ko to gole ko yenna fulo sabati to gole ko fulan ka fo melu yeya e ma do la ne ye ma bi le la ne ye ko telle ko lo ne kuma ni be wa te fe ko te fe kuma ilo ya alla ya sunna e ba la ne ra fo kuma asela ko le ka so fu ita do le wala ko le ni don solo ibrahim kori imala ne imala makawale ale bi wuri sa bi nyogo ko ka le so wuro ro ka so sisero ka ban ka so baro ka so wuro imale le dia la ji solo ki le so sisero ka netu ya al na sise di ndema nete sise di ma bi nte wuro di ma bi nte ba di ma bi ta ne sanse mbo di ma sisa longo na ko te bi mbe ala la tasiri do sisan ni ki banki botaro ne fenen te sali fana sele ala nyambe sise nyini ki so don solo alu yeni maflane ni maslane amen na boroko na maslane kondolo yere kondolo yembe nungu kondolo ba bo ka biati bulo ki fene yibe du monete ka be ko gila mona ka bana go dane ni la hawla imi bi fanye mi bi ba ye mi bi ala ye ki bi kondolo ma ne be takaro sisan ora bakara ta yawala loko ata yawa bla jeni yoro ya fa ye ko laji solo ko nyeni bla ya ta kiyama kono ya na ko kale te jeni fa ay baajere ye kata se lai ata yawa bla ntogo mandole jakunte ala ntogo man balo ala ba fari kene ala ba fari kene ala fa kanda ala la du sabati ala ihrakai ala keshima de la kedina de medindi وديارنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح بما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين عليما بوده alkini madu basini nale korote yayo ce kun mentere kuma ka kunte dur jakunti layi solo dur na ka si ka fela la ko man so ni ala ta do basimi no fenomena de woto wuli kan ali mabode wo kini madu ujuya ali mabo fitina fenele ala la fane sere ale ka bo ni ala sonda adama dun jere mo ko saba o bari sura ne ma ni ala sonda bakara lu kilen na ko yalla kilen na ko do meno ko ali ablade ni takani mina kasoro fendo ibo imabla ni takani mina kasoro itai bolo imabla
ni bɔra yan ni lamɔ min wuli ni lamɔni fiɲɛ kɔnɔ ni nɔ tɛ de yɛrɛ de k'a ɲini yɛrɛ ok donzolu ni donzolu baba ni wuli ta kuma bana pewu a to ni ala ko le ma an tɛ wala dan kunnaw kɔ mandemuru tɛ sɔn la o kɔ tɔrɔfɛbila ko t'a la o kɔ kɔntɔlɔn ko t'a la o kɔ musafana ko t'a la o kɔ cɛ ni kurusi a fara a banna bara waya bara jɛnsɛn a fara a banna a to ni ala ko le ma sa ɔrɔ ni donzolu bara fɔ ka bɛn a la aha laji solo bara si kuno ni bɛ se ko la laji bara si kuno mɛni ye nin sɔla se tɛ wulu ye mɛn yɛrɛ lale se t'a ye ne mɛ ye kuma la fanka tɛ na se ala ye mɛ mɔlu ye tubi nin b'a tu i bolo ni mɛna malaka basi la bonda la a tɛ se ko la ni nin tori i kun kaburu ɲininkali malakalu bɛ jigin ka kaburu kɔnɔ tɛ se foyi la se ala kelen de ye bɛn sara tiɲɛli lalu la alu ye tubi ka bɔ jo sɔma ala kelen de dɛ bɛn sara tiɲɛli lalu la alu ye woliden dɔ tiɲɛ bolo kan ka mɛn to adamaden na bon kɔnɔ muso la bon kɔnɔ tɛ baasi silamaya tɛ baasi fonctionnaire la adamadenya tɛ baasi denmisɛnnin na dɔnni ɲini tɛ baasi ka tiɲɛli fɛn mɛn to jamana kɔnɔ mɔlu y'i bolo bɔ n dɔ nurudini ko o le ye sababu de bi ala bolo ka baara minnu kɛ mɛ mali kɔnɔ doni bi ala n'o sababu kɛla maliyɛnden dolu le di mɔgɔ tɛ ko kɛla mɔgɔ ye ɲuman dɔ yakili jɛrɛ ye allah ye n dɛmɛ ye nin dɛmɛ balu tɛmɛ ye n sutura ye nin sutura balu sutura ye n kunnayere ye nin kunnayere balu kunnayere juguya ni janfa ye minnu kɔ masa ye wulu bosi ka wulu bɔ juguya kɔlɔn kɔnɔ n'i ta kani mina bi adamaden siyaman ye kɔlɔn kɔnɔ a bɛɛ de bosi bi sɔgɔnin ma bi tɛnɛnin ma mɛ n'i ta kani mina ka sɔrɔ do ile bolo ni bɔra yan n'i m'a bila fa le bɛ du i la dɛ sikasi t'a la a ye muso minnu kunna jala kɔrɔ a y'i latɛma siri bɔrɔ kɔnɔ a dogo n'i la payasi kɔrɔ i sinamuso ni kanimasina lu tiɲɛ kan ma ele k'a lɔn ko do i bolo a bila dɛ n'i m'a bila a bɛ kalaya i bolo mɔlu da fɔ ko mun de i hankili la k'a sɔrɔ i wɔni kelen i kɔ a ye cɛ minnu kunna fula kɔrɔ tɛmasiri bɔrɔ lɔ kamana bɔrɔ lu lɔ a dogonen cɛ minnu naforokolu kɔnɔ sɛnɛbugu dalu la bɛɛ i t'a bila dɛ a tɔtɔ ala ko le ma allah ye n dɛmɛ ye nin barakalu tiɲɛ ye n dɛmɛ ye nin barakalu tiɲɛ fani kurun wulen kɛni ka mɛn masiri ten masubo fɛn ne nin diw fitina fɛn ne nin diw nin b'a sɔn mɛn tɔ la kɔni to ni lagira t'ale ma dɛ kɔni bi kalu tiɲɛlen mɔgɔ fa di ile kile le tiɲɛ ye mɔgɔ fa di ile kile le bɛ musolu la furu lo sa ile kile le bɛ mɔlu pilasi lu tiɲɛ ile laji solo fana marasi kun lɔ ne fana di la ko bolo kan bi ni sekiri ɲɛ i la maga ba ni fanka kiri la ya i la maga ni masi la maga la ne tɛ woro di ma yɔrɔ nin dɔ ne tɛ sisɛ di ma bi ne b'i kun dɔ bilalen o ne tɛ sisɛ di ma i tin tɛ ne rɔ i tin mɛn dɔ a bɛna tiɲɛ w'i bolo wɔrɔ ne tɛ sisɛ di ma n tɛ ba di ma n tɛ wulu di ma fɛn fila le yan bi sɔfɛn di o le ye sanse nin ta di n b'o sɛri do sisan n'i la farinya kɛra tunya di i gban bi k'i bɔ t'a rɔ bɛɛ y'a ye i b'i bɔ t'a rɔ n'i don ma si bɔla t'a rɔ hankili b'a jan ka do fari tɛ daha la se t'i ye mɛ i bato la fanka t'o la laji mɛn kuma la i kun dɔ se tɛ ne ye se mansan mɛn ye o le ka kɛnɛ labɔ an y'a la tele le kɔrɔ a bɛna suw la ko an bɛ su dɔ tɛ a la fani seereya kɔnɔ mɔlu ye cɛ ala wo fɛ o le ye tunya di dɔw ye fɛn fɛn bolo bɛɛ i ta bila dɛ a tɔtɔ ala ko le ma allah ye n dɛmɛ ka diina basi dugu nin kɔnɔ ka silamaya wuruki dugu nin kɔnɔ ka limanaya sabati mɔlu dusukunu la ka nurudin islam na sabati ka nurudin fanka don dunya kɔnɔ allah ye n dɛmɛ kɔlɔnda yɛlɛ mɛn kɛtɔ ɲina sinkaroma kɔnɔ tile 10 lolo avril karo tele kɔnɔ dɔ 2020 allah adamaden minnu ye nabolo ma ye wolo kanda ka panse ko nɔya mulu ɲɛ transport nɔya mulu ye ka basi don baara nin kɔnɔ diina dɛmɛ nɔrɔ k'o la don baara nin kɔnɔ ala sabati bal n'a dɛmɛ balu ye kɔrɔta di wolo ma ka wolo dusu suma nɛɲimɛ baraka la sɔli ala muhammad
Folita kadi Nurin TV la bela dina ma 89 ka radio Bata FM la me ambral bela dina fo bale no anye tenene lo men ben Zambia kala tele mo ma sangwa flani mo na anna mo ba anna kutubu anna sheku ha sex man sibe mo ba kun gamen so mbi kala ka jankun tegalla bale no la fo so bela dina ko ma mo ba do ke du mo men ko nyabi hele men sango na la hele bokari du mo men ma hele men du ko la hele bokari du mo men ma o ka ila kala bela dina ko na hami men ko ni jankun tegalla be bale no la fo so ma la dina kala representa men ko na la sidi me ya o bala sanu ta watina ko beta ko la don sol la kuntika don sol ko ne wolbone ne albonya mabi wolmen ko ni anna walla kanala ka tukun na kanna ka kokun na kanna ka bakun na kanda altra yan soma da kenel ko na alalla lonkanu alalla banjanu alalla surkutrulu ma wolmen ko ni tunan ko dembu la ka tunan ko tuba ko dembu ka altemas ko mania doso alsema ba ko ntra yambi alba fo so belat nan ko na kuma ko beta ko la demsenu ka katra da anna musulma mobile hazo sexuellement sibe abra do ke dunya bi kaman ka take bulil do na fitna fendi bala o fenu alnya bena wolle ma on ko fe watina ni tabra ke men no bi ka kala ka fala men fena na femen kun la bi na da bar ma femendi mo babra wul kar fala la bi kar fa kun tetina man samme bulu o amra fulta ka dal bilad nema el hado sexuellement sibe ka damna aboma asibon ko kan kan bata jamana ka hanka se watri ma o karo kilin ko jane ko ni mo ba ko ni ay mali jamana kan ka tama atamanya ma ka damna ka ba mirindi ma ka se kiya ma jamana ma hadra te ko ni anya circle men ko ni ma ni ay kay na kay region ko ndi ma ke kiya ba circle ka ya kal bilad nan ko na sagala ko ni ko mina anya wala ko na watina mo ba ko na atina dum sen du kumba fefena amun fo ka rabalen ne suni tele wala ko ne ko anya slala nye anya la kilne bato ko ni ke anya mbulo bala kuta ko bilad nan ko ndo kadam na dabar jutiluma subalu murulu katata sumal ko ma meni solla mo ba ko na kuma kan de bilad nan ko ni ko beta ko la do ko ka ban kayra ka rabalen ko na mali jamana ka ko anya don kelen ka bo kelen ka ma son ko ko bemba sabatira me ala hina na ala ne ma ko ko di gingal ma bemba le ko na ba sabati fa men ko ni ma ko la hera ko na ala ne ma ko ni aruta ko ma bo du ko na ora kayra kal bilad nan ko na sin ko ma ko entre temps en lol men fa kan ka kan ina san ko na bento afrika tele ko lo ma sanwa flani mo na fala fini fala gbe be brama kilin ina san ko na mubarak kan so sula ni aye bata jams maladi fen fen wora ina san ko na ko atra fida wuro ko ndala ka ko a waki ina a kolon ko na a ji ko ni kelen ko ni abadu ila so ko na abadu la demba ko ni ala sona ma o nema ko no kayra ko ni ele ni bonson ko na alteba wala handu ali ba o ka albela dinan fo so mo tan ne ko nte o jankunte ammo to ala se kan ko la so so bela fenan ka amba se so fen fen ko na bi ni ala sona ma nel kan nurun tv ma fela ka bata ko sula me ali fo me so bela dinan ko ma abaka se ki manju tre 4 zumana samaki ma wolle giala su ani tele internet o yara ma nyaga tebulo radio studio ko ben suma 4 te murba ko na te ma ko beta ko la ro gatu jekte ka o le technique la slam camera mo slam camera 4 te chef de programme ma ni ayamra sanfela sangredi wolel kan kal janto koldo ka dentele ka radio la 4 te television ma internet o le kana sulu trodi ni ala suma mamba bo san nan ko sima ma doni sen doni wassalam. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. خير
مولاي صل وسلم